Hola, les quería decir que muchos de ustedes deben hacer slime, ¿viste? Bueno, muchos de ustedes hacen slime. Entonces, el jamón Ariel te pela las manos porque es para lavar la ropa. Entonces, cuando vos lavas la ropa, las manos te las, ¿cómo decir? Te las pela, deja las carnes vivas. Después está el bórax. El bórax es veneno para ratas. Muchos dicen que no es contagioso, pero sí lo es. Es contagioso porque, aunque no sea con agua, todos dicen es contagioso, pero sin agua. Pero con agua igual es contagioso porque eso es tóxico. Tóxico, o sea, con las manos eso es tóxico. Entonces, nada, le quería decir nomás. Si quieren, déjenme en comentarios malos, buenos abajo, pero no me importa porque yo solamente para que a ustedes no les pasen una desgracia.